Tuni hongin video thah khat na sem kit u tiuvin, chipen chu ahile, Tomthin Sanan, Asangkeisar hi police FIR mu dinga lom tah ahitai tia aseina pen chipen hi, ana ve u tiuvin, chuteng le ina ledoh khom diu ahi, ipi le tuin, athu hung sei tam talouvin, lai Tomthin Sana in ipi asei ham, ipi, koi asei ham ti chu, ana ve u tiuvin, chuteng le ina ledoh khom diu. Tu ipi hile ana ve tau to. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ, ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯂꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯪ ꯀꯁꯥꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯕꯗꯧꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅꯕ, ꯃꯩꯔꯛꯄꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩꯖꯥꯎꯕꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ, ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯀꯝꯃꯨꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯃ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Tua chu Tomthin Sana thusei nong chu ina chai soh ding ka tahsan te na. Lai a hi Tomthin Sana in ipi asei ham atia. Tuchung Meitei le Kuki gal a hin Naga ten panmun poimo tah la thei u ahin, chamna semna langa hin hinla ganhing tobang Asang Kasar, Tangkhul hin mi gal nasacheh a kisatna dingin lungthim phalou tah in, meikong lah a thao asum be a, jat khat le jat khat chunga, thungei lou asei ho hi pha kasa poi. Keima Tomthin Sana in Meitei le Kuki gal hi chamna um ta le kati e, tia hi Tomthin Sana hin asei ahi in na. Manipur a cheng tribe chom chom ho khat le khat kicham taute, gal hin imacha thil phachom ahin lhut lou ding ahi. Khat le khat, kipanpi to taute, kipanpi chot ute, tia hi asei ahi in na, last pen a asei chu. Tua hi kaga sei nom chu, kaga hap, kalunggel kaga sei nom chu ahi a le. Meitei te lah a Tomthin Sana hi Kuki te toh kisu, jouse toh hung kigal jing mi khat ahi in ama hi na. Ex-CM Biren jong athil bol ho hi phasah lou hel ahi tua, Asang Kasar Tangkhul jong hi amu nom lou mi khat ahi kit in na ama hin. Kuki te chunga thusei lasa a, suse mama mi khat ahi in ama hi na Tomthin Sana. Eihon la ima kilo thei lou, dem la kidem ngam lou. Hiche Burma refugee pa hi, tahchanu, tahchapa hi, sopi chunga bou iman got u ham, khaji, tun jong, police FIR bol dingin, khangthah ho kigo uvin, kipan taute, kanam mite, eiho kipat lou le koi kipan ding ham, chi a, angai le jousen. Tua Asang Kasar hin, eiho eidem nau, ei warning nau, imu soh kei ma, eihon bon thil khat ibol khel, ahilou le, ibol a le, min FIR bol khum a le, heimat pai pai, eihon chi bol ngam ding chu um lou hitam na, lainat um va, um mong um ta hin, hichun tu pat hin, kitilkhou u tiuvin, kitil me u tiuvin, tua, chi Asang Kasar hi, FIR bol u tiuvin, abol thei thei bol u tiuvin, tu kipat Asang, khuti lou a le min, einoise diu, einoise na kah uva eimusit nalai ni, hichun FIR hi, hi lama hin, bol u tiuvin ama hi, police custody a umsah got te ti chu, achaina pen a kaga sei nom hin tin, ahijongle kipa um in, tuni chan geiya ka channel hin subscribe jing hin ve jing ho jouse chunga, alom lom in kipa thu hung sei in tunung tuban jong le, nin kithopi jing in kangaicha jing in, nangho nei kithopi lou le kei hi imacha kipon mi banga kamtheng, ahilou le seithem jong kahi pon midang o kahi na bana, nangho nang nei ngailut lang nei vetsah jing un, tua hung hi ka channel hi subscribe nailou hon lungset ten like, share, subscribe nei na bolpeh jing ding in kitem ve. Tunia video kahin ledoh thei chu chan chu hin tin kasei khel ahilou le, nangho dinga, deitah lou jeh ahilou le phat lou hen tia, kasei val um a le nei ngaidam uvin ti chu achaina pen a kasei in tin ahijong tunia ding hi chan chun video na chai kit taute o.